Mantap. Overload muatan guys. Truk angkut sawit full muatan. Ada truk tangki guys di belakang. Tangki Trinton guys. Ada wingbox guys di atas. Wingbox Hino. Mantap guys. Semoga selamat sampai ke tujuan. Ada truk tangki guys, tangki angkut CPU. Mantap guys, busuk. Busuk kepala oren. Mantap. Overload muatan guys. Truk angkut sawit full muatan. Ada truk tangki guys di belakang. Tangki Trinton guys. Mantap. Tangki angkut CPU. Mantap guys.
Mantap gas. Tronton Hino guys, Tronton Hino. Oke, mantap Pak Supir. Mantap. Semoga selamat sampai di tujuan.